Nuɣal-d ɣer temlilit n la JSK akked Paradou, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Kanouté di dqiqa 29 sur une passe décisive n Boudebouz. Boualia yewwi-d di dqiqa tis 79 par deux fois, yettiri abulid-ines ɣef le gardien n le PAC, meɛna yewwi-t-id daxel, yewwi-d abalun daxel, ur yerrat ara abrid akini. Cekkal yewwi-t-id di dqiqa tis 92 ddqayeq, d iswi wis tlata. D ayen yessefraḥen, bien sûr, d ayen ara yerassuren cwiya les fans n la JSK. Akken teẓram, mbeɛd mi texser la JSK dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, zdat n Lmuludya n Lezzayer, d ayen i ten-iɣaḍen s waṭas, mais lketṛa ṭṭfen, umnen belli tarbaɛt-agi tezmer ad texdem un bon résultat ar zdat. Atan ass-agi tbeggen-it-id zdat n Paradou, xas akken qqaren Paradou teṣɛeb cwiya, mais tessaweḍ quand même ad terbeḥ la JSK. Donc, voilà, la JSK, ad nini kan, texṣer contre Lmuludya 2 yiswiyen ɣer 1, terbeḥ zdat n Weqbu 2 yiswiyen ɣer 1, u terbeḥ contre Paradou 3 yiswiyen ɣer ulac. Lmeɛna-s akkagi tesɛa xemsa, dɣa sin, tlata, setta. Setta yiswiyen i d-wwi, wwin-as-id tlata yiswiyen. Donc, voilà. Donc, tarbaɛt n la JSK, ma tkemmel akkagi, ma txeddem des bons résultats à l'extérieur, bien sûr, d ayen ara tt-yuqmen, ara tt-yeǧǧen, imahat ad tili gar tmezwura. De toute façon, akkagi tura, ass-akini, mbeɛd timlilit-akini contre Paradou, attan deg umkan amezwaru s 6 tneqqiḍin. Ma yella CRB kan, mazal d CRB kan, ma yella ur terbiḥ ara, ma yella tkemmel s le match nul i texdem akka CRB tura, atna d la deuxième mi-temps, atna d la mi-temps, CRB, nettat akked Biskra, ulac ar ulac. Donc, ma terbeḥ-d CRB di Biskra, tezmer ad d-tali alamma d amkan amezwaru, neɣ wis sin, neɣ wis tlata, ça dépend mbeɛd le nombre de buts i tesɛa, ḥaca nettat kan i izemren ad d-tali. L'USMA akkagi tura, neɣ CRB, même CRB, CRB, icebba-d Rebbi, ur tezmir ara ad teqḍeɛ la JSK. La JSK attan deg umkan amezwaru, tezmer ad teqqim akkagi. L'USMA diɣenni, attan deg uḥric amezwaru, même nettat xas akka teqqim terbeḥ, normalement le classement-ines attan deg umkan wis xemsa. Ma terbeḥ, tezmer ad d-tali ɣer umkan wis rebɛa, wis xemsa neɣ wis tlata, tezmer, mais ur d-tqeṭṭeɛ ara la JSK. La JSK d Uqbu d timezwura s 6 tneqqiḍin. C'est exceptionnel, hein, c'est incroyable, exceptionnel. Uqbu 6, 6 tneqqiḍin, rebḥent snat, snat temliliyin. Tiyiḍ akk sɛant match nul, sɛant akka, xesrent, tikini, sɛant snat temliliyin, rebḥent, donc 6 tneqqiḍin. Donc c'est une bonne chose. Donc ilaq ad teqqim akkagi, ad tḥareb, ad teqqim deg umkan amezwaru. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, ur d-nefka kan les résultats n la troisième journée jusqu'à présent, hein, jusqu'à présent. Donc, Aqbu terbeḥ zdat l'équipe n Ṣawra, 2 yiswiyen ɣer 1, wakini ass n lǧemɛa. Texdem match nul, ulac ar ulac, nettat akked Magra. Muludya Wehran texdem match nul, nettat akked Cclef, ulac ar ulac. D ayen i izeɛfen imferrǧen n Muludya Wehran, am mi ssawḍen pusin, amek i s-qqaren, l'entraîneur-nsen, Bouzidi, iɛeddan di la JSK. bac akkenni ad irfed ifassen-is, ad ittixer di Lmuludya n Wehran. Ass-akini n wass lḥedd 6 tuber 2024, la JSK terbeḥ-d di Paradou, terbeḥ-d Paradou deg unnar 20 ɣuct, tlata yiswiyen ɣer ulac. CSC texdem match nul nettat akked Lmuludya n Lezzayer, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Xancla terbeḥ deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'USM Mustɣanem i d-yuɣalen. L'US Biskra akked CRB, anta d ulac ar ulac deg uḥric amezwaru. L'USMA terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lbeyyeḍ. Ẓriɣ ara tura ma tévolue la situation, ad nvérifier akka ciṭuḥ. Ilaq kan ad d-nini la JS Saoura attan d taneggarut, teqqel d taneggarut ar deffir. Donc, imḍebbren-ines, de toute façon, cetkayen, surtout ɣef l'arbitrage d wayen nniḍen. Acu ad d-nini, les résultats sportifs n wass-akini d wikini. Donc, la JSK attan deg umkan amezwaru d tilɣuɣa, ma tkemmel akkagi, tezmer imahat ad teqqim i lpodium, imahat ad tawi championnat, pourquoi pas. Donc, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣef anwa i d-yekkan, anwa ur d-yukan ara di temlilit-agi, fiche technique, d Ben Rabaḥ, Ḥamidi, Ben Zayed, Muqeddem, Koni, Sar, Kanute, Budbuz, Buɛaliya, Reǧem akked Buɛaliya. Wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Umbeɛd Mɛemmri yekcem-d di dqiqa tis 83 deg umkan n Koni. Sar yekcem-d Cekkal deg umkan-is di dqiqa tis 60. Ben Dawed yekcem-d deg umkan n Budbuz di dqiqa tis 72. Buɛaliya yeffeɣ, yekcem-d deg umkan-is Aǧut di dqiqa tis 83. Reǧem yekcem-d deg umkan-is Watara di dqiqa tis 72. Akka tettwalim donc, Kanute di dqiqa tis 20 iswi amezwaru, Buɛaliya di dqiqa tis 79, Cekkal di dqiqa tis 92 ddqayeq. Les arbitres n temlilit-agi d Ɛwina S, Buzid, Ariwa, akked quatrième officiel Sulṭani. Ass-akini ulac la VAR. De toute façon, tella neɣ ur telli, mbeɛd timlilit-nni contre Lmuludya n Lezzayer, tella neɣ ur telli, ur wami-tt ara. Ma akkagi ara xeddmen, ayen i d-yeḍran d Buɛaliya, ayen i d-yeḍran d Madani, ur wami-tt ara. Nekkini, personnellement, ttwaliɣ-tt imahat ur wami-tt ara. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, surfut-aɣ, teḍra-yaɣ-id une déconnexion. Donc, la wid ara d-ikecmen ar direct-nneɣ yellan uqbel, umbeɛd ad walin direct-agi wis sin. Allah ɣaleb, nekkni nebɣa ad nkemmel leqdic-nneɣ. Donc, newwi-t-id, l'essentiel, tarbaɛt n la JSK attan akkagi tuqem. Ad nwali les résultats, donc, troisième journée, Ligue 1. Même le matériel-nneɣ cwiya yeɛya, ha? Nekkni d imɣaren neɛya, umɛad le matériel diɣenni. Mais quand même, nekkat, on essaie d'être utile i winat, ama i le football, ama deg wayen nniḍen. Voilà. Ad nessali dakini, parce que llan tiswiɛin, llan wid, rencontre la troisième journée. Voilà. Ad nsigi ad d-nessali, ad nwali akkit les résultats n wass-akini, amek i d-ffɣen. Non, mazal ur d-ffiɣen ara dakini di la Ligue de football. Donc, surfet-iyi, résultat en direct, ad ten-id-nawi dakini. Voilà. L'US Biskra akked CRB, atan dqiqa tis 52, dqiqa tis 52, ulac ar ulac. L'USMA d Lbeyyeḍ, terbeḥ l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac. D acu nniḍen? Ẓriɣ ara dakini. L'USMA, JSK, CC, d Muludya n Lezzayer, match terminé, MC Uclef wakini, s d iḍelli. Donc, voilà, d acu ara d-nini. Mazal yettkemmil le match n l'US Biskra akked CRB, l'USMA akked Lbeyyeḍ, ur ttfakan ara alamma d leǧwahi n 8 n yiḍ. Umbeɛd, ansi balak ɣef 9 n yiḍ ad d-nuɣal, ad d-nawi srid nniḍen, anda ad nwali balak ad d-ffɣen, ad d-yeffeɣ, amek i s-qqaren, ẓriɣ wi d-yessawalen. Allô, allô. Salam alaikum. Ɛeslama. Aniwa, anwa i d-yessawalen? Ḥamid, Ḥamid, Ḥamid. Ḥamid, ansa d-tessawaleḍ a Ḥamid? Ak-d-iniɣ aql-i Xerraṭa. I Xerraṭa, eh ben, lɛeslama-k. Lɛeslama-k. Wac rakum, ça va, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek? Nekkin ak-d-isiwilen Lǧemɛa Sahriǧ. Anda? Lǧemɛa Sahriǧ. Lǧemɛa n Sahriǧ i d-tessawaleḍ? Mais ass-agi aql-i Xerraṭa. Ah, ass-agi truḥeḍ ɣer Xerraṭa, tesɛiḍ ccɣel dinna, neɣ amek? La, sɛiɣ ccɣel, la, sɛiɣ ccɣel dagi, oui. Eh ben, ad k-iɛin Rebbi, hein? Selmek, ṣaḥit, ass-agi nwali un grand match, mačči un petit match, c'est un grand match ass-agi, là. Ah oui, hein? 3-0, c'est un top match, grand match, يعطيهم الصحة. Mais quand même, tdomini la deuxième partie-nni, tdomini cwiya Paradou, neɣ xaṭi? Paradou, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, mais tdomini, mais un grand gardien, Allah yebli. Wallah, ass-agi sferḥen-aɣ, ur sidi wara. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est un plaisir. Avec 6 points, ya. Oui. Normalement, anwi premier tura? D JSK, JSK, attan d tamezwarut. Ah, ya, très bien, parce que nettat d tamezwarut, Aqbu d tis snat. Même nombre de points. Ah, oui, rebḥen deux matchs, Aqbu. Oh, bien sûr, deux matchs, rebḥen contre Magra, rnan timlilit iɛeddan, anta akkenni, Sawra. Sawra, Sawra. Allah ibarek, ça fait plaisir. Bien sûr. C'est un plaisir. Ah, là, ça, c'est un plaisir. Allah yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wallah, ad ǧǧen iqeddacen-agi, ad qeddcen ɣef iman-nsen, ad xedmen, ad tuɣal JSK amkan-is, ncallah. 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 Absolument. Allah ibarek, Allah ibarek. Ad ibɛed Rebbi isem-is ɣef JSK, ncallah, ya Rebbi. Ad ibɛed Rebbi tiṭ fell-asen. Tiṭ fell-asen, amin, amin, ncallah, ncallah. D awal lɛali. Oui, oui, absolument. Ncallah, prochain match, Tizi Ouzou, ya. Normalement, contre CSC le 12. Eh, contre CSC, contre CSC, Allah, ncallah. Ncallah, nawi 3 points, 9 points. Oui. Ncallah, nexdem lḥaǧa seg wass-agi, ncallah, ya Rebbi. Ncallah, ad xedmen un bon résultat, ad awin championnat, pourquoi pas, hein? Ah bah oui, ncallah. Normalement, zemren, hein? La, zemren. Mais c'est une question de volonté. Eh, tura démarrer avec troisième match, quatrième match, ncallah, très bien, ncallah. Ncallah. Boualia, c'est un grand monsieur. Boualia, c'est un grand monsieur. Ah là, c'est un... Ncallah, ncallah, ad yeqqim ur yettruḥu ara, parce que nesruḥ aṭas les joueurs i iruḥen. Oui, oui, oui. Aṭas les joueurs, arraw n club iruḥen, parce que ur ṭṭallan ara deg-sen imezwura, les présidents iɛeddan. D ṣṣeḥ. Ayen i yellan. Ad d-yefk Rebbi lɛin, ncallah. Ncallah. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, lxir, ad ten-iɛin Rebbi, ncallah. Jmaɛin, ṣaḥit, merci. Ncallah, azekka ad ken-sferḥen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, amin. A ustad, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fikum, ad ken-iɛin Rebbi, ncallah. Aya, bonne nuit, merci. Aya, ṣaḥit. Merci, tanemmirt-ik. Merci Ḥamid, Ḥamid, Lǧemɛa n Ssariǧ, enfin, Lǧemɛa n Ssariǧ, d acu, ass-agi yenna-d aql-i Xerraṭa yewwi-t ccɣel-is ar dinna, ad t-iɛin Rebbi. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ mazal-aɣ, hein, puisque d lferḥ ass-agi, tessefreḥ les supporters n la JSK, la JSK. Donc, nenna-yas ad neqqim un peu plus, bac ad wen-id-nsel d acu ara d-tinim. Ma tebɣam ad d-réagim, asawaḍ ɣur-wen. Zgelli tkupi la connexion, malheureusement. Tkupi par deux fois, lḥaqiqa. Voilà. Ttwaliɣ dinna Zubir Ḥemmuc yenna-d vive JSK. Hacmi Ban yenna-d enfin la JSK a gagné. Le but du match, c'était des équipes de quartier. D ṣṣeḥ, d amdegger, d amdegger. Deg uḥric wis sin, honnêtement, nekkini walaɣ aḥric wis sin, la JSK tdomini s Paradou. Mais la JSK, balak la tactique n l'entraîneur, xedmen le système-nsen sur les contre-attaques. S les contre-attaques-nni i s-id-wwin iswi wis sin, umbeɛd i taggara n lmatch diɣenni, Cekkal yerna-d iswi nniḍen, i s terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac. Lmatch iɛedda-d di la chaîne web l'ENTV, en direct, akka nxeddem nekkni direct, d acu, l'ENTV, sɛan ttawilat akkagi, mais c'est pas de grandes caméras neɣ kac ḥaǧa, leqdic, ulac la VAR, diɣenni, c'est uniquement les arbitres principaux, l'arbitre principal akked les assistants-ines, akked le quatrième officiel, akken teẓram, akka i ttilin. Donc, voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-iyi mazal dakini, ad wen-nesmeḥ ass-a. Umbeɛd ad nsélectionner wid ara ɣ-d-yawin une meilleure analyse, ad tt-id-nexdem en avant akken. Donc, asawaḍ ɣur-wen par Viber, ɣer, réagissez, ma tebɣam ad tessiwlem ɣer Viber, siwlet-d. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Surfet kan, tqeɛɛdeɣ dakini. Est-ce que, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, mazal-aɣ aql-aɣ en direct. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef rrbeḥ n wass-akini, terbaɛt la JSK, tlata d iswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Kanouté di dqiqa 29, Buɛaliya dqiqa tis 79, Cekkal di dqiqa tis 92 ddqayeq. Ma tebɣam ad tessiwlem s Viber à 07 72 13 88 88, asawaḍ ɣur-wen. Akka, icba-d Rebbi dayen teqqdem tasa-nwen, teqqed tasa-nneɣ, s tlata yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Attan di le classement d tamezwarut, d ayen yessefraḥen. Tzemrem ad truḥem ad teččem imensi, mačči am ticki texṣer. Tura timlilit i d-itteddun i yuɛren, ara yuɛren contre CSC. Mkul seggas tettruḥu-d ar dakini, trebbeḥ malheureusement CSC, surtout iseggasen-agi ineggura. Daymen mi ara d-truḥ ar dakini, tettawi les 3 points, ncallah abrid akini ur tḍerr ara akkenni. Voilà d acu awen-id-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tewweḍ-d en retard. Azul. Azul, lɛeslama. Lɛeslama. Oui. Azul, yekfa live? Anɛam? Yekfa live neɣ mazal? Mazal, nruḥ ad neḥbes, mais ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, asawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Ah, d'accord. Mais suref-iyi, ma dagi la yekfa live, suref-iyi, ha? Mazal ur yegzim ara, ttedduɣ ad ruḥeɣ, ttedduɣ ad ḥebseɣ, mais ma yella tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, asawaḍ ɣur-k. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ass-agi hana JSK zdat n udem xir n win n Oui. n timlilit-nni i iɛeddan d Lmuludiya. Oui. Nwala akken di tlemmast n wannar imyuraren, yeɛni, ṭṭfen ddabex akken ilaq lḥal. Xedmen ccɣel-nsen. Aṭas n tegnatin i lBAC. Yeɛni, nezmer ad d-nini belli, bon, ɣas akken, yeɛni, nezmer ad d-nini belli le score, bon, almi d taggara meḥsub i d-yennerna sin yiswiyen, xaṭer la mazal lḥers fell-aɣ. Mani nezmer ad d-nini belli, ncallah, yeɛni, timlilit-agi hana, Oui. Tessuki-d ciṭṭaḥ, yeɛni, imyuraren, wakken meḥsub ad d-beggnen, yeɛni, udem n xir, yeɛni, Oui. Meḥsub i sin bdad, ad tefteḥ l'appétit, ad tefteḥ l'appétit bac ad rebḥen timliliyin i d-iteddun. Ilaq ara, d acu kan, ilaq ara nettu belli deg timlilit i d-iteddun tewɛer aṭas, xaṭerc akken teẓram CSC, Oui. Iseggasen-agi ineggura, nezmer ad d-nini belli ma yella ur ɛriqeɣ ara, icebba Rebbi waqil ur t-nerbeḥ ara contre TSC. Ah, chaque fois txeṣṣer, chaque fois txeṣṣer JSK. Voilà, aller-retour yerna. Aller-retour, absolument. Donc voilà, bon, yerna nutni ass-agi hanan mɛadalen d Lmuludiya, bon, ɛla kulli ḥal, lɛaben à huis clos, huis clos-nni cwiṭ, yeɛni, nezmer ad d-nini belli, yeɛni, i lfayda n Lmuludiya. Mais bṣeḥ nutni, yeɛni, les dernières années-agi, voilà, ils nous ont toujours causé des problèmes. Oui. Inchallah, yeɛni, ad nwali contre CSC, ça va être daɣen un test sérieux. Inchallah, ad d-beggnen daɣen udem acebḥan. Ɛla kulli ḥal, c'est bien. Yeɛni, les joueurs, ils ont bien réagi. Oui. Winna daɣen, Aslamay, nas, oui. Mass Ben Chixa, yeɛni, wala belli quand même ibeddel cwiṭ lumuṛ, yeɛni, di tlemmast. Oui. Winna ass-agi hana Boudebouz, nezmer ad d-nini belli kizak-d udem xir n winna Oui. Timlilit n Lmuludiya. Oui. Ɣas akken, yeɛni, physiquement, bon, mazal ciṭ ixuṣ. Ixuṣ ciṭ rythme. Bṣeḥ la touche-nni-ines, twalaḍ la passe-nni, le premier but. Voilà, on voit bien que c'est un joueur qui donne le plus-nni. Absolument. Yebda yettintégra, yettintégra, yeqqar-d awal-is. Voilà. Voilà, donc, espérons, inchallah, qu'avec l'enchaînement des matchs, sur le plan physique, donc on va montrer un visage encore plus fort, inchallah. Oui. Et puis, bon, on constate quand même ass-agi hana qu'il y a eu quand même beaucoup plus de cohésion, beaucoup plus de, voilà, un bloc beaucoup plus compact. Bon, ɣas akken, yeɛni, bon, c'est vrai que sur le, il faut pas, il faut, xaṭer il faut quand même le score-agi, il faut pas qu'il soit meḥsub, parce qu'il est un petit peu trompeur, hein. Bon, nekkni, on a gagné beaucoup plus avec les contre-attaques. Absolument. Parce que c'est, mais sur le plan offensif, est-ce qu'on est au point ? Non. La réponse est non. Ah oui. Xaṭer llan kra zemren ad ak-inin belli terbeḥ 3-0, bon, 3-0, ad ak-inin belli on a été bon sur, enfin, meḥsub, de l'attaque. Non, mazal-aɣ cwiya nxuṣ, par exemple, les ailes, sur le jeu des ailes, mazal, les ailiers, mazal cwiya nxuṣ. On n'a pas de bons ailiers sur les ailes. Mais bon, on peut dire que ass-agi hana, on a eu cette maîtrise au milieu de terrain qui nous a permis d'effectuer des contre-attaques. Oui. Et c'est justement les contre-attaques-nni qui ont amené des buts. Donc, absolument. Donc au moins, on a maîtrisé le match, hana. Tura, bon, tura, ɛla kulli ḥal, sur le plan, enfin, offensif, bon, nekkini, bon, c'est que quand même, je pense que, bon, bien sûr, parce que c'est des choix d'un tactique, l'entraîneur, qu'il faut respecter. Ilaq meḥsub ad nqader les choix de l'entraîneur. Mais je pense que peut-être que l'entraîneur, avec le temps, il va peut-être réfléchir à ça. Et puis, oui, bon, il va peut-être choisir des joueurs un peu plus offensifs. Je parle surtout des attaquants de pointe. Xaṭer ass-agi hana, on peut pas vraiment dire belli qu'on a joué avec un attaquant de pointe, ass-agi. Oui. Il n'y avait pas vraiment un attaquant de pointe. C'est des contres. Il y a le premier but. Le premier but, il a permis à la JSK de jouer des contre-attaques. Voilà. C'est-à-dire parce que bon, il n'y avait pas vraiment des joueurs à vocation vraiment offensive. Donc, je pense que avec le temps, il va falloir vraiment donner de la, enfin, un peu plus de temps. Ilaq ad sen-yefk meḥsub tagnit i yimyuraren am Berkan, neɣ Axrib, xaṭer Axrib-nni, on voit bien qu'il marque beaucoup de buts avec les U20. Oui. Il me semble que c'est le meilleur buteur waqila du championnat. Yella surtout, yella diɣen Malki, hein, yella Malki diɣen, yebda yettuqam-d, yettbin-d. Ula d Malki. Voilà. Donc, nekkini ɣur-i wigi hana, ilmeẓyen-agi, voilà, meḥsub il faut vraiment arrêter cette mentalité belli meḥsub mazal lɛeqliya-nni belli meḥsub ils sont jeunes, ils sont jeunes. Non, il faut les mettre dans le bain. Je me rappelle, la JSK n zik, nnas, Chico, il a commencé, hein, qu'il est 18 ans, il a déjà des seniors, et Tahar, kif kif. Saïb, daɣen, asmi i t-id-tewwi, il était jeune. Il faut pas oublier, il faut pas oublier belli Pelé, yurar la Coupe du Monde à l'âge de 17 ans. Pelé, meɛruf Pelé, à l'âge de 17 ans, u yettiki gar wid yewwin la Coupe du Monde, le Brésil. Voilà. Exactement. C'est-à-dire, nekkni tura, moi, ce qui me dérange un petit peu, c'est que, bon, xaṭer, bon, on a recruté beaucoup de joueurs. C'est pas parce qu'on a recruté, meḥsub, newwi-d aṭas imyuraren, qu'il faut absolument, ilaq bessif ad ten-islab, meḥsub, Ben Chixa. Pour moi, meḥsub le meilleur, win i ten-yifen yak, netta i ilaq ad yurar u xlaṣ, u ha-t-aya. Voilà. Ilaq le meilleur, c'est le meilleur. Voilà. Le plus efficace d netta ara yuraren normalement. Voilà, voilà. هذه هي. يعطيكم الصحة على كل حال. Eh ben, merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Voilà, inchallah, inchallah, sya ɣer zdat, xaṭer tura, je me suis abonné à la chaîne. Oui, très bien. Donc, ttruḥunt-iyi-d les notifications en live. Inchallah, on va faire plus d'interventions, inchallah. Bien sûr, ɛeslama-nwen. يعطيكم الصحة. Tanemmirt-ik. صحيت، على خير. Bslama. Ǧaw lehna. Aya, bslama, ruḥ d wayeḍ. Voilà, donc, mazal ma tebɣam, d acu ma yekupi live, dayen yekupi, ha? Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Donc, tura ma yella wid ara d-issiwlen nniḍen, allez-y. Ma ulac, ma yekupi live, ça y est. Ttedduɣ, niqal wakini, qrib iruḥ ad kupiɣ le live, akken walaɣ yessawal dihna, nniɣ-as maɛlic, ad neḥbes, ad nerju, ad t-id-nernu. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal aneggaru, asawaḍ ɣur-wen, nekkni aql-aɣ dakini, on essaye d'être cool, akken qqaren, tessefreḥ-aɣ la JSK ass-akini, puisque terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac. C'est vrai que le jeu mazal, il est difficile. La deuxième mi-temps, Paradou s'est dominé une bonne partie. La JSK, elle a procédé par des contre-attaques. C'est les contre-attaques-nni terna-d sin yiswiyen, dɣa tenɣa-tt, terbeḥ timlilit. Voilà, d acu ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid d-yeqqimen yid-neɣ. Ur tettut ara, ttwaliɣ tura dakini, ma mačči, c'est un peu extraordinaire, ad d-tkecmem, ad d-tilim yid-neɣ. Ttwaliɣ llan ḥaca xemsa i ɣ-d-ixedmen j'aime. Ilaq ad txedmem, xemsa, aql-aken déjà 23, llan wid i d-ikecmen zgelli déjà wwḍen 50, 60, 70, akka en direct, i d-yeqqimen yid-neɣ. Ttettun ad ɣ-d-xedmen j'aime. C'est la moindre des choses qu'on vous demande. Ulac acu wen-ttdemandi nniḍen. Yiwen lweqt nger-d tiɣri, allit-d ad ɣ-d-ɛiwnem bac ad d-nawi lmatériel ayennat. Llan wid ɣ-d-iɛawnen, nbeddel cwiya lmatériel, mais lmatériel lourd nniḍen ara d-nawi, ilaq lemɛawna, nekkni ur nettɛic ara s lxedma-yakini. C'est vrai, tessekcam-aɣ-d ciṭuḥ akka n YouTube, mais pas grand-chose, hein. C'est juste pour bac ad nessedhu iman-nneɣ. Donc, nger-d tiɣri i ubrid pour les dons, llan wid ɣ-d-iɛawnen ur ten-ttuɣ ara. Daymen greɣ-ten-id deg uqerruy-iw, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, Fuad, Ɛebdennur, akken ma llan akkit, ttsellimeɣ fell-asen d'ailleurs. Mi diɣen i kunwi tzemrem s j'aime akini ad aɣ-id-ɛiwnem pour la visibilité de la chaîne. Imi ara nexdem en direct, il faut qu'il soit visible. Axaṭer win ur yessin ara la chaîne, il n'est pas abonné, ur yettissin ara belli nxeddem-d leqdic akini, et on donne l'occasion i les supporters ad d-awin ṛṛay-nsen ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt-nsen. Xaṭer nekkni, le travail-nneɣ, on travaille pas pour la direction de la JSK, neɣ pour le football, neɣ pour la FAF, neɣ quoi que ce soit. On travaille pour les supporters. Nxeddem leqdic akini i les supporters de la JSK, anda nezmer ad d-nettemlili, ad d-qqaren ṛṛay-nsen, ɣef terbaɛt-nsen, d acu i walan, d acu i ixuṣṣen, d acu i icebḥen, et l'encourager. S'il faut bien sûr faire des appels mbeɛd i la direction de la JSK pour améliorer, bac ad tt-nɛiwen ad taméliorer les choses, bien sûr, ilaq, nezmer ad t-id-nini dagi di la chaîne-agi-nneɣ. Donc, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ pour le moment, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Niqal nniɣ-as imahat ad d-nawi ɣef 9 un autre direct. Ur ẓriɣ ara, balak, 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 balak ara. Ad waliɣ kan les résultats n le match-nni n CRB akk l'US Biskra, akk diɣen l'USMA d Lbeyyeḍ. Ad nwali ma yella yevoluye neɣ xaṭi. Yevoluye, ur yevoluye ara. Surfet-iyi, ad waliɣ une dernière fois. Ad nwali dakini ma yella tevoluye temlilit neɣ xaṭi. Ad d-nawi, surfet-iyi ad vérifier di dakini. Il n'y a rien. Ulac. Ulac. Atan daymen l'US Biskra akked CRB, atna di dqiqa tis 78, donc ulac ar ulac. L'USMA akked Lbeyyeḍ, atan di dqiqa tis 56, terbeḥ l'USMA yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà d acu ara d-nini ɣef temliliyin n wass-akini. Mbeɛd ad nuɣal plus, ad nwali le classement général, mais normalement la JSK attan deg umkan amezwaru, tettabaɛ-itt-id l'Olympique Boqbu deg umkan wis sin. Sɛant une avance d'un point ɣef tiyiḍ. Donc, tura ilaq ad xedment lmeǧhud-nsent bac ad qqiment deg umkan akini. Akken nezmer ad d-nini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ɣer tedwilin nniḍen i d-iteddun ma yebɣa Rebbi. Abonnez-vous, xedmut j'aime, partagez les vidéos-nneɣ bac akkenni leqdic ad yennerni. D aya kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.